Halo sayang Iya Kamu udah makan? Belum Kenapa belum? Gak apa-apa Kamu lagi sakit ya? Enggak Kok cuek? Kamu kenapa? Gak apa-apa lah Aku boleh tanya Tanya apa sih? Semenjak kita jadian Kok kamu cuek? Aku salah apa? Kamunya aja sih yang ngerasa gitu Padahal kan aku biasa aja Kamu gak biasa ya? Semenjak kita jadian, kamu tuh berubah. Apa kamu masih ada yang lain? Atau masih ada hubungan sama mantan kamu? hingga ya, ada lah sayang. Terus kenapa kamu berubah jadi cuek gini? Padahal baru aja kita jadian. Aku tuh lagi bete aja. Bete kenapa sayang? Ya, kamunya aja yang gak peka. Iya, maafin aku. Kalau aku gak peka jadi cowok. Tapi ya, menurut aku, kamu gak perlu kayak gini. Kita harus saling terbuka aja. Biar aku gak perlu bingung buat mikirin apa yang sebenarnya terjadi. <tuh> iya, iya, maafin aku ya. Sebenarnya, kemarin aku cuma iri aja sama temen aku. Dia jalan sama pacarnya, diajak makan bareng, jalan-jalan ke mall. Aku juga pengen ya. <tuh> Kenapa kamu gak bilang dari awal, sayang? Kalau tahu gitu kan, aku bisa langsung aja kamu jalan. Hmm, tapi kan, kamu kerja. <laughs> aku kan bisa libur dulu sayang. Yang gak enak lah, nanti malah ganggu kamu. Ini enggak sayang, yang penting kamu bilang kalau butuh apa-apa. Jangan tiba-tiba marah. Soalnya kadang aku suka nggak peka. Maafin aku ya. Iya deh, nggak apa-apa. Tapi aku jadi nggak enak loh kalau kayak gini. <laughs> daripada nunggu aku peka kamunya bete akunya bingung iya kan iya <g> <tuh> <tuh> juga sih nah gitu dong makasih ya udah nurut sama aku iya sayang makasih juga ya udah ngertiin aku iya sama-sama oh iya kamu belum makan kan belum sayang ya udah kita makan di luar yuk Hah, beneran iyalah kamu makan apa terserah aja deh jangan gitu sayang Terapnya jadi bingung lagi. Mending kamu bilang aja sekarang, kamu lagi pengen makan apa? Hmm, apa ya? Uh, sate, ikan bakar, rendang sapi, atau apa deh yang kamu lagi pengen? <laughs> bingung? Nggak apa-apa, bilang aja sayang. Gak usah bingung. Maaf ya, yang sebenarnya aku akhir-akhir ini pengen cobain makanan yang lagi viral itu lah, makanan viral. Iya, kan di daerah kita masih viral sayang Hmm, maaf ya yang Aku kurang tahu kalau soal makanan <laughs> Jadi mending kamu bilang aja deh Cumi crispy jumbo itu loh yang Oh, itu Kamu tahu? Iya, yeah, enggak sih Cuma sering dengar dengar aja Akhir-akhir ini Emang tuh di mana yang? Di samping bengkel Mas Rudi. Oh, kalau boleh tahu, hmm, seporsinya berapa ya harganya? Emang agak mahal sih yang Gak apa-apa Aku tanya harga itu Biar nanti aku gak bingung harus bawa uang berapa <laughs> Maklum lah yang Belum gajian hmm, Gak usah gak apa-apa kok Kapan-kapan aja Pas kamu udah gajian <laughs> Jangan gitu dong yang Kalau kamu gitu malah bikin aku kecewa Hmm iya deh Satu porsinya itu Kalau gak salah 80 ribu yang Oh, oh 80 ribu ya <tuh>, Oke okay deh Tapi jangan pagi ini ya Nanti sore aja Soalnya aku lagi sibuk Tapi Aku lagi pengen sekarang ya Soalnya Pas banget aku belum sarapan Eh, uh, Ya udah gini aja Sekarang kamu siap-siap ya Nanti aku jemput kamu kok Oke okay? <tuh>, Makasih ya sayang Iya <tuh>, sama-sama Ya sama -sama. udah aku siap-siap dulu ya Iya, sayang. Yaudah, sana buruan, dan yang cantik ya, B. Oke, B. Halo, iya, kok lama banget sih? Iya, bentar. Aku masih di rumah temen. Ngapain sih? Kata kamu, kita mau makan bareng aku udah siap nih. Iya iya yang, aku berangkat nih. Hmm, ya udah kalau kamu lagi main sama teman kamu. Enggak sayang, aku nggak lagi main kok. Aku cuma lagi ada urusan bentar kok. Ini aku udah mau dewe ke rumah kamu. Hmm, ya udah aku tunggu. Selamat malam sayang Iya Lagi ngapain nih? Enggak ngapa-ngapain huh, Kamu masih marah ya? Enggak Ya yeah, maaf ya Kamu kan tahu sendiri aku belum gajian Jadi aku belum bisa beliin barang yang kamu pengen Iya hmm, dia deh gak apa-apa Jangan ngomong terus lah Nanti kalau aku gajian Aku beliin kamu tas yang tadi ya Beneran Iya sayang Makasih ya Aku sayang banget sama kamu Sama-sama <laughs> Oh iya Kamu kenapa sih tadi gak pesen makan? Aku kenyang sayang Jadi ya aku cuma pesen satu aja Kan kamu belum sarapan Oh gitu Oh iya besok makan lagi yuk uh... Kamu belum coba kan Makannya besok makan juga Enak tau cuminya tuh <laughs> Aku sebenarnya gak suka cumi sayang loh kok aneh ya uh, iya aku ada alergi kalau makan cumi biasanya kan alerginya kalau makan udang <laughs> iya kan setiap orang beda-beda sayang hmm, iya sih jadi gimana besok kita makan bareng lagi kan uh, kayaknya nggak bisa deh maaf ya loh kenapa iya aku kan harus kerja sayang katanya kamu rela buat izin kerja demi aku tapi kok sekarang kamu bilang harus kerja? Iya, kan tadi udah izin libur kerja sayang Masa besok mau nggak berangkat lagi? Aku takut dipecat sama bos aku <tuh> Nanti aja sekalian pas aku habis gajian ya Sekalian kita beli tas, oke? Okay? Tapi aku nggak mau beli tas yang tadi Lah, bukannya kamu pengen beli tas yang di toko tadi? tapi aku pengen beli tas yang kayak selebgram gitu loh Yang Emang belinya di mana? Di online ada sih, tapi aku pengennya di mall biar bisa lihat bahannya langsung. Oh, di mall ya? Iya sayang. Ya udah, nanti aku beliin. Tapi tunggu aku habis gajian ya. Oke deh. Emangnya kamu gajiannya kapan? Satu minggu lagi lah. Kok lama banget sih yang kirain berapa hari lagi? Ya tujuh hari lagi lah yang lama banget loh. Terus gimana? Ya deh nggak apa-apa. Hmm, makasih ya udah ngertiin aku. Iya sayang. Tapi beneran ya kita jalan ke mall. Iya sayang, janji deh. Halo. Iya. Oh iya. Besok kita jadi jalan kan? nggak uh, gak tahu yang gimana sih yang kamu kan udah janji sama aku tapi uang gajian aku belum keluar sayang ya kamu usahain kek masa ya cuma gara-gara itu kamu gak dapetin janji kamu hmm iya yang ya udah nanti aku usahin deh ya bener ya yang aku selalunya malu tas aku udah jelek iya kamu tenang aja ya besok kita jalan kok kasih ya sayangku Iya sama-sama Kamu udah makan belum? Udah kok tapi Kenapa sayang? Aku udah ngantuk ini Oh ya udah kamu tidur gih Udah jam 11 juga Iya sayang aku tidur dulu ya Iya mimpi indah ya Siap sayangku Bye Bye mau berangkat jam berapa? Iya nanti berangkat sayang, ini kan masih jam 6 Mall juga belum buka jam segini Iya tahu. aku kan nanyanya kita mau berangkat jam berapa Gitu loh, biar aku tahu kapan aku harus siap-siap Iya, -siap. sekitar jam 10 deh ya Nah gitu dong Iya iya maaf ya Ya udah kalau gitu, aku mau lanjut tidur lagi Pagi-pagi kok tidur siang? Ya? Emang kenapa? Ya nggak baik deh terserah deh aku ngantuk tahu ya udah deh iya aku tunggu jam 10 ya iya sayang ya udah halo ya yang sabar ya gimana sih ini udah jam 10 loh aku udah nungguin tadi tadi tahu Iya bentar yang, aku lagi di rumah temen ini, ada urusan bentar Setiap kali mau jalan, pasti aja kamu ke rumah temen kamu dulu Emang kamu tuh lebih prioritisin temen kamu ya, ketimbang aku Sabar sayang, bentar kok, ini aku juga mau berangkat <tuh> Ya udah terserah lah Maaf loh yang Ya udah buruan kesini jemput aku I Iya sayang, ini aku udah mau berangkat Kamu udah ajak aku belanja-belanja. Aku seneng banget. Iya, <gir> <gir> sayang, aku juga seneng banget kok. Kamu kenapa nggak ikut makan lagi tadi? Masa iya aku makan sendirian? Kamunya cuma ngeliatin. Aku kan alergi cumi, sayang. Ya kan, disitu menunya nggak cuma cumi-cumi, sayang. Iya, kebetulan juga aku tadi udah sarapan. Oh, gitu, hmm, sayang. Iya, sayang muka aku kelihatan kusam banget ya enggak kok kata siapa hmm, kata teman-teman aku enggak ah kamu cantik banget malahan tapi aku pengen muka aku nggak kusam nggak berminyak kayak gini ya ya terus gimana sayang hmm, aku sebenarnya pengen coba skincare kayak teman-teman aku aku dari dulu nggak pernah nyobain skincare Oh Emang berapa sayang harga skincare itu? Kalau yang bagus kayaknya sekitar 500 ribu deh yang Hah? Uh, masa sih? Kenapa? Mahal ya? I iya dikit sedikit mahal sih Hmm Cuma satu bulan sekali kok butuhnya Enggak seminggu sekali atau setiap hari <tuh> ya udah bulan depan deh ya aku beliin kamu tapi yang aku pengen sekarang nggak uh, bisa sayang aku aja uang gajian belum keluar mungkin baru keluar besok lah tadi kamu belanjain aku pakai uang apa uh, adalah uang uang simpanan hmm, ya udah deh terserah kamu aja kok masih marah sih? Dari tadi malam lo aku telepon kamu, kenapa nggak diangkat? Kamu pikir sendiri deh. <tuh> pasti gara-gara skincare ya. Udahlah, nggak usah dibahas. <tuh> Maafin aku sayang. Padahal kan kamu sendiri yang bilang kalau aku mau apa-apa harus bilang ke kamu. Tapi giliran aku udah bilang, kamunya nggak beliin gitu. Siapa yang bilang nggak mau beliin? Lah buktinya Iya aku beliin, tapi bulan depan sayang. Sekarang aku lagi gak ada duit. Katanya hari ini kamu gajian, gimana sih? Iya ya, tapi kan... Halo? Kenapa lagi sih? Iya aku beliin, hari ini juga. Gak usah. Jangan gitu dong sayang, jangan marah terus. Gak usah, kalau nggak ikhlas mah Ikhlas sayang, aku transfer sekarang ya Gak usah, gak usah, nggak perlu Halo Beneran, kamu yang transfer aku 500 ribu? Ya coba dicek aja atas sama siapa. <gifat> Makasih ya sayang. Aku jadi yakin kalau kamu bisa nyidupin aku kalau kita udah nikah nanti. <gifat> bisa aja oh. kamu yang Oh iya, kamu lagi di mana, Yang? Ini lagi di tempat kerja. Oh, ya udah kalau kamu lagi kerja. Hmm, iya deh sayang, kamu jangan lupa sarapan ya. Iya <gifat> sayang, bye. Beneran loh. Iya, yaudah, be. ya udah, bye. Iya, sayang. Halo? Iya, sayang. Uang skincare-ku udah habis nih. Gimana ya? Aduh. Em, um, ya udah deh aku transfer ya. Makasih, sayang. Iya sama-sama, oh ya, yang kamu kan udah habis tiga paket nih ya. Kok kayaknya belum ada perubahan ya, tetap aja sama gitu. Tetap jelek ya maksud kamu. Hmm, enggak ya, cantik kok. Ya maksud aku kayaknya skincare yang kamu pakai itu gak ngaruh loh yang. Namanya aja baru habis tiga kali, itu aja kadang suka telat nyambung ya. Minimal tuh tujuh bulan, baru ada perubahan. Oh, gitu ya, Yang. Iyalah. Eh, uh, ya udah kalau gitu, Yang. Soalnya aku lagi kerja. Jangan lupa lah. Uh, jangan lupa apa ya? Ih, enggak jelas banget sih. jangan marah gitu dong, sayang. Aku lupa beneran deh. Katanya mau transfer aku. Oh, iya, Yang. Ini aku mau transfer kok. Ya udah, semangat kerjanya. Siap. Makasih ya, sayang. Ya udah, bay. sayang. sama aku Bohong? Bohong apa sih? Kata kamu, uang yang setiap bulan aku transfer buat beli skincare Ya, ya emang iya sayang Tapi kok kata teman kamu, kamu beli gelang emas pakai duit aku Pantesan kamu gak ada bedanya pakai skincare sama enggak Iya <tuh> mau sayang Sebenarnya aku pengen banget pakai gelang emas Kayak temen aku Tapi aku gak mungkin kan mau bilang langsung ke kamu jadi aku kumpulin uang yang kamu kasih ke aku buat beli gelang emas ini. Maaf ya. Gak apa-apa sayang. Tapi seharusnya enak kamu bilang aja daripada kayak gini. Aku juga bisa nabung kok buat beliin kamu gelang emas. Ya maaf ya. Habisnya aku nggak enak sama kamu. Gak apa-apa lah -apa, sayang. Selama ini juga aku beliin apa yang kamu mau kan. Bahkan tas yang harga 500.000 ribu pun aku beliin kan. Iya yeah, iya. Yeah. Tapi kamu gak perlu ungkit-ungkit yang udah kamu kasih ke aku dong Aku jadi ngerasa kamu gak ikhlas ngasih aku itu semua Bukan gitu sayang Aku cuma pengen kamu gak bohong lagi ke aku Ya Iya deh sayang maafin aku ya <tuh> Ya udah aku mau kerja dulu ya Bentar lagi malam loh ini Kamu belum pulang Iya pulang bentar lagi Sebenarnya kamu kerja apa siang? Hmm. Aku sampai lupa selama ini aku belum pernah nanya soal kerjaan kamu. nggak <laughs> perlu tahu. yang jelas hmm. kamu butuh apa-apa kan aku bisa beliin. iya <laughs> deh. makasih ya sayangku. iya yang. ya, ya udah dulu ya. iya sayang. kalau pulang hati-hati di jalan ya. iya sayang. makasih ya. ya udah. bye. bye. besar malu-maluin Kenapa sayang? Ternyata kamu selama ini cuma jualan bakso kan? Iya, emang kenapa sayang? Kalau nggak karena teman aku bilang, aku nggak bakalan tahu nih. Iya, tadi teman kamu di sini makan bakso tempat aku. Kamu mikir dikit, kenapa sih jadi orang? Aku malu tahu, apalagi teman aku tahu kalau kamu pacar aku. Ya, jangan marah-marah yang, Emang apa masalahnya sayang Kalau aku jadi tukang bakso Toh aku juga bisa beliin apa yang kau mau kan Iya Tapi udahlah terserah Pokoknya kita sampai sini aja Aku gak mau punya cowok kayak kamu Malu-maluin tau Halo sayang Jangan gitu dong Aku selama ini udah berusaha buat kamu bahagia Aku berusaha beliin apa yang kamu pengen Aku rela gak jualan bakso demi jalan sama kamu Dan saat kamu pengen barang di waktu aku gak punya uang Aku rela buat utang ke teman-teman aku buat belajarin kamu selama ini Tolong dong ya ngertiin aku Seharusnya cowok gak ikhlas Aku ikhlas ya Kalau kamu ikhlas, kamu gak perlu lah Mungkin tuh yang semuanya udah kamu kasih ke aku Yang, aku cuma pengen kamu ngerti kalau aku ini perjuangin kamu gak main-main Aku pengen serius sama kamu yang Tapi kamu kenapa gak bilang dari dulu Kalau kamu jualan bakso Salahnya di mana ya Aku gak ngerti deh sama kamu Ya aku gak mau aja Anak muda kok jualan bakso Usaha dong kerja Kantoran kek Atau apa kek Udah lah aku males bahas ini Yang jelas aku mau kita putus Dari kemarin aku telepon kamu Kok nomor kamu sibuk terus sih? Kau udah malah gak aktif Aku samperin di rumah kamu juga sepi gak ada orang Kamu di mana ya? Kau masih marah ya sama aku? Maafin aku ya Udah nggak perlu minta maaf Kamu ngapain sih masih manggil aku sayang? Aku udah bukan pacar kamu Ngerti nggak sih? Aku udah punya pacar, Lid Yang? Baru aja kemarin loh kita putus Bodo amat Yang jelas pacar aku yang sekarang Kerja jadi bos di perusahaan besar Nggak kayak kamu Kalau kamu yakin dengan ini semua Aku nggak apa-apa kok Yang penting Kamu bisa bahagia sama dia Aku rela Maafin aku Jika selama denganku kamu gak ngerasakan bahagia Nggak sama sekali Udah ya Buang-buang waktu aku aja pacaran sama kamu tuh